A o aga saunoa fai mai o ia foi o le isi Atua. Se i outou faafofoga mai la. Ou te le o fai atu la se faamatalaga ina ia faapena ona faaleaga. O lau manaoga ia outou, tatalo mo le ao o le tatou Malo. A o mea ia e matua tiga ai le Atua lea e faavae i ai le atunuu lenei. Ua uma foi ona ou oo i ai. Ua uma ona ou oo i ai ma talanoa. E le o le taimi nei la, a o le taimi a o le i faia le mea lea na ou oo i ai i lona maota i Tuaefu ma faafesagai ma ou tau i ai le upu a le Atua. O la la ua ia te ia le Afioga a le Atua. Atonu a e vaai mai ia te au i lou tamaitiiti, ae le afaina. Ae na tatau ona fai le tatou matafaioi, ave pea le feau ia latou ma tatalo mo latou. O lou foi lea manaoga mo outou, ia tatalo mo le ao o le tatou Malo. Tatalo mo ia. Atonu foi o lo o faaseseina a ia i manatu ma ni lagona o lo o nofo ma ia. Ae ou te tau atu ia outou, e matua tiga le Atua i lea mea. O ai Tagaloa e toe aumai o ia o le Atua o Samoa lea tatou te tau. Se vaeane paia o le aiga o i ai lau Sa Tagaloa. E afaina ia, taatia ia outou. O le Atua o Samoa, o le Tama, o le Alo ma le Agaga Paia. O fea o i ai? A la i tai i le Maota Fono. A la i tai i le maa la lea o lo o aumai ai fai mai faavae i le Atua Samoa. Ae sue atu le maa fai mai o le Tama, o le Alo ma le Agaga Paia. O le Atua lena lea na ioe uma i ai tatou tuaa la lea ua lagomau i tiasa. O e na latou aumaia le faavae o Samoa, o e na latou aumaia le Malo Tutoatasi o Samoa, na latou ioe, e leai se isi ua maua ai le Malo Tutoatasi o Samoa, o le Atua. O le Atua o Isaraelu, o le Atua o Aperamo, Isaako ma Iakopo, lea ua faavae i ai le tatou atunuu. A o lenei ua toe taumafai nisi e toe lalaga mai tala o le vavau. A lea ua fai mai le Tusi Paia, aua. Leaga o tala o le vavau lea e afaina ai isi. O aoaoga sese e faaseseina ai le toatele. A e faafofoga mai foi, vaai po o i ai ni tala o le vavau na e te nofo ma oe. Amene. Fai le tagata lena e tafatafa, o a ni tala o le vavau na e te nofo ma oe? A e te le pisa mai foi ae tailo foi i la tala i lena tala e te nofo ma oe. O le uso a o le tala o le vavau, o tala o le faavauvau. Faalogo o lea o le a avatu le molimau a le Tito mataupu muamua fuaiupu 14. Aua ne i taofi i tala o le vavau faa-Iutaia ma poloaiga a tagata o e liliu ese i le upu moni. Ioe, e i ai foi tala vavau o ia nuu, pei lava o Samoa. O lea foi e faaseseina ai foi tagata Samoa latou. Afai tou te malamalama ma fia malamalama atili, o le 2008 po o le 2007 i o i le nuu o Palauli, na o ai matai uma o Palauli ma o ma moli gao e o i luga o le mauga, e o i mea la e i ai fanua oti i le valuapo, ta o le 12, ae o i luga i ina, e o e a? E o e toe valaau agaga o tuaa o Samoa. Valaau e a? Valaau toe omai. Ae le o toe, le o toe feola tootooiga. O ai la ia o le a omai? O kemoni ia o le a omai. E le toe omai tootooiga. E lua lava nofoaga a oti le tagata e alu i ai, a le alu i le lagi, e alu i Seoli. Fai i le tagata o tafatafa, o fea e te alu i ai? Fai i ai, o fea e te alu i ai? E te alu i le lagi pe e te alu i Seoli? A e fia mautinoa, fai mai le tala a le mauoa ma Lasalo, fai mai ona oti lea o Lasalo ua alu i le fatafata o Aperamo. Ua oti foi le mauoa, ua alu i Seoli. E i ai, e i ai se isi nofoaga e kolu i ai? Oi e leai. A o fea ea le isi nofoaga lea lea e fai mai le isi vaega e te alu e te nofonofo ai, se i fai atu galuega a lou aiga ma fai atu sau misa? Amene. Se i aveese oe ma le nofoaga lena ona e alu lea i le mea la e i ai le tama. E leai se nofoaga lona tolu. Talofa e i le toatele o isi tagata la e sese ai i lena mea. E leai se mea. Faaikeikei uma lava latou e o atu, leai ma se mea e kolu i ai. Na o le lua lava nofoaga, na o le lagi ma Seoli. A o le isi mea lea e taua nei o pulukatolio, e leai se mea. Leai se mea. E tau faa-Peretania o purgatory. There's no such place called purgatory. E se mea. Tau sao atu lava ia te oe i le taimi lenei, a e mafaufau e i ai se mea e nofoaga lona tolu, malie lou loto, e leai se mea. Pei le tafatafa, e leai se mea. Na le lua lava nofoaga, a e le alu i le lagi, fagasao i Seoli. A e ita mai, aua e te ita mai ia te au, ita i le Afioga a le Atua. Leaga e te fiu e sue le Tusi Paia, e leai se nofoaga lona tolu. Tasi lea mea o lo o matua faaseseina ai nai isi tagata. Faafofoga i le molimau a le 2 Peteru mataupu muamua fuaiupu 16. Aua e le i usita'i matou i tala o le vavau ofatua ma le poto, ina ua matou faailoa atu ia te outou le mana ma le afio mai o le tatou Alii o Iesu Keriso, peitai na matou vaavaai atu i Lona lava mamalu. Ioe. Mai Paulo e le i faaseseina matou i ni aoaoga faapena. A ua avea i matou ma molimau, ma matou matamata i lona mamalu. Lea la matou te faatalitali ai i lona toe afio mai. Ekalesia faafofoga mai, outou uma ua tatou mafuta i lenei afiafi, ia e faaeteete i talaiga sese ma aoaoga sese o lo o tumu ai le lalolagi e oo lava ia Samoa. Aua ne i faaseseina ai oe, aua foi ne i faaseseina ai au. Ua sese ai nisi o i latou. E oo foi i isi vaega na matou faaolaina mai, la ua maualuluga isi talaiga sese o lo o i ai i Samoa. O nisi o i latou ua fai ma Peresetene, o nisi o lo o latou o lo o faapena ona fai ma taitai. Ae talofa e i le mea sese o lea ua latou talitonu nei i ai. Ou fai atu i le isi alii, sole, o oe sa ta galulue, sa e i totonu o le aiga taitai. A o le a le mea ua faaseseina ai oe i lenei mea? O oe foi sa e fulupeki i le ta au soka. Ou te centre forward ae e te fulupeki i le ogatotonu. Ae fai mai le tala a lau tama, ia o le a ea le mea o le a fai atu Viliamu? E tele lava le tupe e maua mai lea foi ekalesia. Au oi e maua mai se tupe? Fai mai, ia, e te matamata lava i ai. A o le ava ia, ua alu ifo lava faapea i lalo le ava. Ia na ou oso mai nei i le taeao ou fai atu ia Lavina, vaai lea ua tele ifo lava le fale o le tamaloa leaga o le tupe e maua mai i le mea sese. Talofa e i ia ituaiga tagata. Ua manao lava ia i le tupe ma mea o le lalolagi ai, ae le iloa ua ia faataua lona, he sold, he sold his soul. Ua faatau lava le soul o lea tagata. Ta te alofa i ai i le taimi e faapena ona maliu ai. Ae leai lava ma se mea lava e toe tuua e tusa ma le Afioga a le Atua. O le fesili, O a ni mea sese o i ai i Samoa, tago e faamau i lalo o lea o le a alu atu. Ne i faapea lava oe e le o i ai ni mea sese o lea e i ai i totonu o le atunuu lenei. O lo o i ai pea le aoaoga sese lea foi na faavalea ai Kalatia, fai mai a, tausi pea le Tulafono, o Iesu faaopoopo ma le Tulafono. E le i uma lava le taimi o le Tulafono, aua ne i faaseseina oe. O le taimi lenei, o Iesu lea ua sau. O le a la le isi mea? E le mafai. Pau le mea, e faapena ona tatou talitonu pea i le Tulafono, tatou te faapena pea ona faatino, ae e le o toe avea le Tulafono o se auala. Ua na o se taitai, na o se taitaitama. A o Iesu, o Ia o le ala. Leaga na fai mai le Kalatia lena, a o le mea na le i mafaia ona faia e le Tulafono, o le mea lea ua sauni ai e le Atua Lona Alo ua auina mai o Ia. O le isi mea sese lea o lo o salalau i totonu o tatou aoga, lea o lo o faaaoga nei i totonu o University ma aoga, o le mea e tau o le Big Bang Theory, faasese ai mafaufau o talavou ma e o lo o aooga. O le Big Bang Theory, o le theory lea lea sa faapea na fai ai le lagi ma le lalolagi. E le i faia le lagi ma le lalolagi e le Atua. Sa faia e le mea e tau o le Big Bang. Pei o le tagata ua tafatafa, o le a na mea o le Big Bang? Ia le afaina ia tatou matutua, a o le auvaega lea e aooga i Iunivesite ma aooga i totonu o mea o aoga maualuluga. Fai ai le tagata ua tafatafa, e le se Big Bang na fai ai le lagi ma le lalolagi. Na faia e le Atua. Amene. Ona fetalai lea o le Atua, ona gaoioi lea o Lona Agaga. O le mea lena na fai ai le lalolagi. Aua ne i faavalea oe. Faafofoga mai outou tamaiti aoga, aua ne i faavalea outou i lena aoaoga o lo o aoao ai ia tatou i totonu o aoga. O le isi aoaoga lea e i ai nei, fai mai, ua maea le toe afio mai o Iesu, aua ia tou te toe faatali i le afio mai o Iesu, ua uma. Ua maea le afio mai o Iesu. O fea na afio mai ai? Fai mai o la ua toe afio mai Iesu faalua, a o la ua land ifo i o i Korea. Fai mai la ua land i Korea. O ai le igoa o le tamaloa na ua sau? O ia o le Keriso lea ua toe afio mai, o Sun Myung Moon. E le o Sun Jiang Tui, a o Sun Myung Moon. Amene. Fai mai la ua land ifo i Korea Iesu. Tau le tamaloa lea o le second Messiah. E aua e te popole fua i le mea lea e Laau. Aua la ne i e talitonu i ai, leaga o lea ua i ai le Ekalesia a le auvaega lea i Samoa. Lea ua i ai le latou Ekalesia lea foi e feoai ma talai. O le igoa o le Ekalesia o le Unification Church. Vaai oe i te i ua e alualu foi e sau ua ua e sau foi fai mai, e sao lava ua uma ona afio mai Iesu. O a na mea tatou te toe faatali ua uma ona afio mai Iesu. Faalavelave la o le Iesu lea ua afio mai, o le Iesu makapii. Amene. E pii maka o le tamaloa. Faamolemole o Iesu lea o le Iesu fai mai o ia o le tagata Isaraelu. Ae toe fai mai le tala a le Tusi Paia, a afio mai o ia e tutu ona aao i luga o le mauga o Olive. A o lea fai mai e tu i Korea. Fai le tagata o tafatafa, fai ai ia saisai a ia mea tetee. Fai ai, fai ai, ia saisai a nei aoga sese faapenei. O lenei fai mai le Tusi Paia a toe afio mai Iesu e tu ona aao i luga o le mauga o Olive, ona vaelua lea o le mauga. A o Olive, o le mauga e tu faafesagai ma le faitotoa i totonu e alu agai i totonu o le aai o Ierusalema. Ua e afio mai lenei Mesia afio mai o i Korea. E te iloa oe, na sau lava si tamaiti na sau ia Samoa. A lea na sau nofo i le kitano. Auai e a? Ioe. A lea na sau nofo i Kitano, ae na maulu mai lalo o le faalapotopotoga e tau o le Sport Federation. Sau na te aumaia le peace ma aumaia le filemu o le lalolagi. E le i iloa e le tatou Malo, leaga e le malamalama foi tatou tagata i le tamaloa lea. Ae na talia e le tatou Malo, ae na tete'e i ai Fiti. E le i mafai ona aliifua i Fiti, na tete'e i ai Fiti. Sa ave lelei lava le avea'e e Fiti matou te le talia oe i le matou atunuu. Ae na talia e le tatou Malo, ou te lagona e le i malamalama i ai tatou Malo. A o le tagata tonu lava lea fai mai o ia o le Mesia lea ua afio mai, e le toe i ai se isi Iesu e sau, o ia. E oo foi i le vaega lea ua talanoa nei i mea o Messianic, ua teu pea ni Jiu e fai a latou pulou, faaumi a latou ava. Amene. O lea foi ua tapuai latou i le Sapati i le Aso Toonai. Talofa e! Na omai le latou aveai ia te au, omai ma latou faamatalaga ma latou tusitusiga. Ia ona ou fai atu lea i ai, e a lailoa lava outou, matua tele nei mau mea ua alu ai tou tupe i le faaputuga ma le photocopy ina o nei pepa. Faatoa vaai outou, omai, omai na o e fai la outou tapuaiga i le mea ua outou talitonu i ai. Tuu mai foi matou o lea o le a matou tapuai, ae se i tatou fai i luga po o fea le mea e o i ai tatou. Pau le mea, ia se i tatou iloa pe a tatou o atu i o po o ai tatou e sao. Leaga o lena tou te omai e finau mai, o le faalavelave tou te finau mai e leai sa outou tusi e faavae ai. A o lea la o le a ou finau atu ia outou, a o lea e i ai le Tusi Paia o lea e faavae ai lau finau. O le mea leaga la, o le tatou finau, e leai se mea e faavae ai le tou finau, na o outou pepa na. Ou te le iloa foi po o fea e aumai ai tou pepa. A o lea ou te uu atua le Afioga a le Atua. Fai atu lea, maumau taimi tatou te talanoa ai, ae sili ona outou o e o e fai le tou tapuaiga. Ae aua tou te toe omai, ou te le toe fia vaai foi ia outou. Leaga tou te le o omai i se agaga lelei, tou te omai i se agaga faafinau, e le manaia. A o le faalavelave la, tou te omai ma fasipepa, a o lea ou te uu atua le Afioga a le Atua. O fea la le mea e sili ona malosi ma taua, o le fasipepa lea tou te omai ai outou po o le Afioga a le Atua lea ou te uua atua? Aua tou te o e faasese tagata o le atunuu. E le toe omai ai lava. Ou te le iloa foi po o ola lenei mea, ae tuu ia i le Atua. E oo i mea o aoaoga e faaleaga le Agaga Paia ma le faauuga a le Agaga Paia, ia e faaeteete i tagata faapena. Matua pepelo lava na mea o le papatisoga a le Agaga Paia, pepelo na mea o faauuga, e pepelo na mea o le tautala i agaga eseese. Aua ne i faaseseina oe i mea ia ma talaiga a nei tagata. E oo foi i le mea lea e tau o le sui papatiso mo e ua oti, e omai sue atu uma outou fai mai, tusa lava po o outou feoti, aumai uma matou te o e ave e papatiso matou e fai ma sui o latou ona feola ai lea o latou i le ola e faavavau. E a? E te alu e papatiso oe i le tagata la ua oti ae sao ai le tagata la ua oti? Leai. E le mafai ona e sui papatiso i se tagata o la ua oti o le tou aiga. Fai mai Paulo, afai o lena, ua le aoga le maliu o maliu o Keriso. Aua ne i e alu e ave se lisi i le vaega lea. Amene. Leaga na e omai tagata o tou aunties ma ou uncles o lo o i lalo o le aoaoga lea, e omai e sue uma atu tou gafa. Amene. Vaega lea e fiafia e sue gafa. Avatu lea o gafa o le tou aiga fai mai lea, ia o le a matou o e papatiso ai matou e sui mo latou ina ia maua ai e latou kelesekila ma selesekila ma makilatila ea po o a igoa o mea. Aua ne i faaseseina ai oe. Fai lelei lava i ai Paulo, afai o lena e pei ona latou talitonu faapena, fai mai Paulo, ua le aoga le maliu o Iesu. Vaai i le tagata lea o tafatafa, pei lava ua tuai le lauga a ua uma ona sui papatiso au. Fai ai, fai ai, pei lava ua tuai lau faalogo ua uma ona sui papatiso au. Afai ua uma ona fai, sau nei i le valaau i le afiafi lenei. O nisi ua latou aoao e le o toe i ai ni faamalologa. Na alu lava Iesu ma ave ana faamalologa, aua tou te talitonu i ai. Sauni lea la outou faafofoga o le a faitau atu. Mark 16. Faitau mai faamolemole le Mareko 16. Fuaiupu e 15, 16, 17. Ua fetalai atu foi o ia ia te i latou, O atu ia outou i le lalolagi uma, ina talai atu ia le talalelei i tagata uma lava. O le faatuatua ma papatisoina, e faaolaina ia. Amene. A o le le faatuatua, e faasalaina ia. Ia, alu. E mulimuli atu foi nei faailoga i e faatuatua. O ai, o ai, o ai le mulimuli ai faailoga ia? O ai le mulimuli ai? O e faatuatua. So o se tagata faatuatua i le Alii fai mai e mulimuli ai faailoga. O a faailoga sau? E tutuli e i latou temoni i lou igoa. Amene. E tautalatala i latou i gagana fou. Alu. E fetogi i latou, e fetagofi i latou i gata. Ia. Afai foi latou te inu i se mea e oti ai, latou te le afaina lava. Amene. E faaee atu foi o latou lima i luga o e mama'i, Ona. e faamalōlōina i latou. O fea la o i ai fai mai ua le o toe i ai ni faamalologa, a o lea e fai mai le Tusi Paia o Iesu na fetalai, o e faatuatua e mulimuli atu ai nei faailoga. E latou te o ma tutuli kemoni a faaee o latou lima i e mama'i ona malōlō ai lea. Aua ne i faaseseina oe. E oo foi i le mea lea e le i mamao ona pasia, ou te le iloa ua pasia. Ae ou te iloa foi ua pasia ona o le le malamalama foi o le tatou Malo. Ua atoa ai na alu atu foi le fesili i isi faifeau, ae fai mai isi faifeau, leai a e oti lava, e le afaina pe ave lou tino e togi i le sami, pe ave lou tino e faaliu lefulefu, e le afaina i luma o le Atua. Ona oo mai loa lea o lau vaega lea interview au i le vaiaso lea na tea nei. Fai mai o le a sou manatu i ai i lenei mea? Ona ua faia ona o le mea e tau o le faamama avega. I se isi itu, ia o le mea lena o lo o vaavaai i ai le tatou Malo, o se faamama avega ona o le taugata o le soifuaga, aemaise foi o le totogiina o le fanua oti ma pusa oti ma le lauava. Aua o nei ona po a oti le tagata e toatasi ua oti uma ai lava ma lona aiga i le faiga o le lauava. Amene. Ae manaia la le oti mai o oe e te kerisiano e le gau le lauava. Amene. Aua o la e te alu atu alu le ola e faavavau, ae a oti mai le tagata e alu i Seoli, tele mea o le gau o le oti o le tou aiga. Amene. Aua o la e fai atu le lauava a o la e ee mai Seoli. Ona fesili mai lea ia te au, o le a la se manatu i ai i lea mea? Ou fai atu, faafofoga mai, o mau ia, ou tago loa tuu i ai mau a le Tusi Paia. Fai mai le Atua ia Isaraelu, e sa ina ia outou faaui outou fanau i le afi. Sa ne i susunu se isi o outou i mea o tupua ma le mea o le afi. Ae tatanu uma tagata Isaraelu i latou fanua tanu. E le faatagaina le susunu o tagata Isaraelu. Na ou fai atu lea, ia e pule oe pe te alu i le faamama avega, pe te faia le mea la e fai mai ai le upu a le Atua. O lau ia outou le Ekalesia ma outou uma i le afiafi lenei, taatia ia, leaga ua past tense. Amene. O la ua fau le fale. O le a la le isi mea o le a fai ai? Pau o le mea, e faafofoga mai oe, la le tele eleele o Samoa. Aua ne i susunua se tagata kerisiano, leaga e le tusa ma le upu a le Atua. A e fia malamalama i ai, ona e sau lea ou te avatua mau ia te outou. Ou te ofo foi i nei faifeau na fesili i ai. Ae pe sea le mea na le o ai se i saili le Afioga a le Atua, ona fai mai ai lea o se finagalo. Ae ua tuulafoai lava lenei tali. Ae tele o mau ua fai mai le Atua ia Isaraelu, e sa ne i faaui outou fanau i se afi. Mea na Isaraelu e le mafai ona sua se tagata. Tanu aloaia. A o mea ia o susunu o tagata, mo tapuaiga faapaupau a atunuu ia na nonofo i le eleele lea o Kanana. Lea na fai mai le Atua, o le mafuaaga lena na ou tulia ese ai latou ae nonofo ai outou. Ia e le afaina, o lea ua see le sa. Ae mo oe i le afiafi lenei ma le aso lenei, aoao lau fanau, fai i ai lau fanau, ne i te i ua e maliu mai ae faapea mai lau fanau, ia ave si loomatua e susunu. O ia e atamai o mea na e oo lava i ai. Aua a le fai atua ia oe o oe o le toeaina, e te nofonofo lava e te i ua fai lau mavaega, ia vaai. A ua oti, aua ne i tagua au ma le tele o mea a outou e fai, ave e susunu, aumai le lefulefu gale, ia pule outou po o fea e tia i ai le lefulefu. Amene. Tou faafofoga mai e leai lava ma se mea o natia. Ou te le o popole foi po o a tala a tagata ia te au. O lau matafaioi o le aoao o outou i le Afioga a le Alii. O lau aiatatau o le talitonu ma usitai. A e le talitonu le usitai, faitalia oe. Ae e te talitonu mai oe e te lua faafesagai ma le Atua e ana le upu lea. E te selesele i le mea e te lulu. A e lulu le usitai, selesele le manuia. A e lulu le le usitai, e te selesele le malaia. Fai lena tau tafatafa, aua ne i sua au e. Fai lena tau tafatafa, aua ne i sua ta ita faamolemole. Fai lena, e le o taita o se mea e tuaoloa e susunu ai faamolemole. O oe o le tagata ola na faia i foliga o le Atua. Amene. O oe o le tagata paia. Tanu aloaia. Ua ala foi ona taumafai le tatou Malo e taufai lenei mea, ia ua tumutumu uma mai nei i le taulaga. Amene. A la ua tiai Savaii, tiai tua. Amene. Le mea o le fanua e mafai lava ona ave e tuu i ai oe. Amene. Ae le tau susunu. O le isi mea e musu le Atua e susunu, faafofoga mai, aua e alu le isi e susunu, na le ave lea e tanu, ae aumai faatutu i luga o le fata. O le a lea mea? O si ou toalua lava na e i ai i totonu i ina. E a? O si ota toalua na e i totonu i ina. Ae alu atu la, o a ni au mea e fai i le fata, e te alu ai e mai, darling, I still love you. You are my only honey in this world. Lea ua talanoa i ai le lefulefu. Le mea lena e le manao ai le Atua e susunu ae aumai mai foi e pupula i ai ma e talanoa i ai. Ke loa e, e oo mai le aso, la e feoai isi sapagi ma ave e lefulefu a latou matua. E ave i tamai pusa. Ah. Lea ua tau atu ia te oe, aua. Leaga lea e tumu le Tusi Paia, amata mai lava i le Kenese, fai ai le faatonuga a le Atua. Sau i Leviticus, sau i Deuteronomy, o lo o aumai e le Atua ia Isaraelu, aua ne i faaui a outou atalii ma outou afafine i le afi. E lua la mea, aga e i ai moatua sa i ai i ina i aoga po e tau o Moleka. O Moleka o le isi atua faapaupau e pu le manava o le faatusa lea, ae e sasao ai le afi i totonu. A oo la ina osi le taulaga i le atua lea o Moleka, e aumai ola lava le tamaitiiti togi i totonu o le afi. Tasi la lena uiga o le upu aua le faaui i le afi, o lona uiga lona lua o le mea lea o le faaui i le afi, o le maliliu ae susugu. Mai le Atua aua. Mai le Atua o mea faapaupau, o mea e ifo i tupua, o mea ia e le talia e le Atua. Amene. Ia aua ne i faaseseina ai oe. Ua vave ona tau atu manu le i uma le fale. Aua e uma foi le fale faapea le isi loomatua, ia susugu ta ita e faaigofie ia outou. Lea la ua tau atu ia oe, aua. Amen. Fai lelei mea na fai e le isi toeaina. Mai le isi toeaina lana fanau, oe aumai so'u pusa se i ou vaai ai manu te le i oti. Ne i te i ua ou oti atu tanu au i le falalilii. E le afaina, pe falalilii pe pusa oti, o le mea taua ia tanu oe aua ne i sumua. Pusa oti nei lava ma falalilii sa i ai i aso ia. Amene. Ia, lea o le a faauma le upu a le Atua. O isi aoaoga sese o lo o faapena, lea e agai mai Samoa e tau o le Jesus only, tapuaiga fai mai na o Iesu e le o toe i ai se Tama, e le o toe i ai se Agaga Paia, na o Iesu lava mea uma, aua ne i e talitonu i ai. Ia e faaeteete foi i isi o i latou o lo o faia ia mea o deliverance i nei vaitaimi, e ese foi faiga o latou ituaiga deliver. Ia e faaeteete i ai. A na toe omai lenei tagata ia na kiliva i i le vaega lea, ua matua toe fai i ai le galuega, ona e matautia le mea na tupu ina ua uma ona fai e le aualii nei o le kiliva, ona o la e latou te kiliva igoa o kemoni faasalamausau. E le tutusa ma le Afioga a le Atua. O le mea lea le Ekalesia, ia e matua mataala, e tele mau mea o lo o faapena ona i ai nei. O isi, e le ni aoaoga sese, a o le loto leaga. O a aoaoga ia e fai nei, o la e taumafai latou e faasese outou. Aua. Pau lava lau tala e fai i ai, ia o tatou o i le Tusi Paia po o a mea la e fai mai le Afioga a le Alii. Ona tasi lava lea o le mea, a le aumaia se mea mai le Tusi Paia, aua ne i e talitonu i ai. O mea foi ou te fai atu ia outou, o e saili i le Tusi Paia. Le mea foi lena e ala ai ona faaaoga le auuso ia. A le mea e ala ai ona faaaoga? Ia faitau atu le Tusi Paia ia outou faafofoga mai i ai. O lo o avatu ai mau e lagolago ai lea manatu ma lea manatu. Leaga e le ni manatu o au, o le Afioga a le Atua. A oo la ina e tilotilo i le upu a le Atua ua talafeagai ma le manatu o lo o avatu ia outou, o le upu a le Atua lena. Ona faigofie lea ia oe ona e talitonu ma talia. Ae na ona lauga atu ma avatu manatu o le tagata ma manatu o le faifeau e aunoa ma se faamaonia o le Afioga a le Atua, o i ina la lea e sese ai tele o mea. Ona o le fai o le manatu o le tagata ae tuu le upu a le Atua. Ae afai o lo o avatu le lauga ma avatu le aoaoga ae o lo o lagolago e le upu a le Atua, talitonu mai oe, you are safe, you can believe it. Ona o lo o aumai mau o le Tusi Paia e faamaonia ai. Lea la i le afiafi lenei le Ekalesia, ia e faaeteete i tagata ia ma mea ia o lo o faapena ona o lo o i ai i totonu o Samoa. Ou te le o fai atu a mea o ni mea o le a agai mai, ua leva ona i Samoa. Toeitiiti lava galo ia te au le isi mea lea e i ai. Fai mai ua uma le taimi o Iesu, o lea ua sui mai le tagata. E le o toe o tatou ia Iesu. O le tagata lea ua sui mai e tau o Pahaula. Mai e ui tatou i le tamaloa lea. Ou te le iloa po o fea e sau ai lea tamaloa. Amene. Aisea le mea ua ou fai atu ai lea mea? Fai mai le tala a Paulo, a i ai se isi talaiga e toe sau iā outou e ese mai iā Iesu, fai mai a, ia anatema lena talaiga. Faamolemole le toe i ai se isi e suia Iesu. Amene. Talotalo lou aao iā Iesu, fai ai e leai se isi e toe suia oe. Amene. Leo tele i ai. Nobody will change you and represent you. You are the King of Kings and the Lord of Lords. You are the Son of God. Amen. Ma Iesu o au o le Alefa ma le Omeka, o le muamua ma le mulimuli. E le toe i ai se isi e suia ia faamolemole. Jesus said, I am the first and the last. Le a le meka o le Alefa ma le Omeka? A? Aea? Ia faafofoga mai, o le pikaukau a Epelu. E pei o le tatou pikaukau o le a? A, E, I, O, U, F, G, L, M, N, P, S, T, V, H, K, R. O le pikaukau a Peretania o le ABC. A o le pikaukau a Epelu, o le amata la i le a? Alpha, ae faaiu i le a? Omega. O mea na i ai i totonu, alu e sue. It's an alphabet. First letter is Alpha, last letter is Omega. Alefa ma le Omeka. Fai mai lea o Iesu, o au o le e muamua, o au o le e mulimuli. E le toe i ai se tagata e toe mulimuli mai iā ia. He is the first, he is the last. Mea na e tatau ona e sau i le Aso Sa lea, lea o le a amata le tusi o le Faaaliga, o i lea e faailoa ai, e amata i Iesu, e faaiu e Iesu, e le toe i ai se isi i le ogatotonu, e le toe i ai se isi i tua atu. Na o ia lava. A o nei mau aoaoga ua aumai i le atunuu le ausoe, leai. Sao lava, misionale na omai e aumai le talalelei, sao o le talalelei moni lava lea na omai ma misionale. Lea na aumai ai le Iesu Keriso lea ua tatou tapuai uma i ai. Pe ua tapuai ai le EFKS, pe ua tapuai ai le Metotisi, tapuai ai foi ma le Ekalesia Pope, lea ua tapuai uma i ai le au Petekoso ma le Evangelical. That's the Jesus, the Savior of the world. A mea e te le tulai ai, patipati le ou lima ia te ia. Pati ou aao, aua ne i e matamuli, pati ou aao ia te ia. Faatele sau pati ia te ia. Poini mai ou fofoga, le Atua ua maea le aoaoina o lau Ekalesia. Aua o lou lea finagalo, aua lava ne i ai se isi e faaseseina i latou, a ia latou ola ma tutupu i lou finagalo e ala i lau Afioga faauuina. Aua ne i ai se isi e aveesea o latou loto nai ia te oe Keriso manumalo, a ia latou talitonu ia te oe, aua o oe o le alo toatasi o le Atua, o oe o le upu moni, o oe o le ola, o oe o le ala. E leai se isi e toe alu atu iā Tamā pe a le ui atu ia te oe. Faafetai mo nai o matou tamā ua lagomau i tiasā, o e na latou talia oe i Samoa. Faafetai i nai tamā na latou talia oe, tāu, tāu feagai ma le ata, Utuagiagi, aemaise foi o Sapapalii i Savaii. Na latou talia ai oe i lau fanua o Samoa. Lea ua matou aeae ai nei i Faleseu ae saa i maa o Malie. Ua matou vivii ai nei ia te oe. Ona o oe o le Atua moni e toatasi. Na e aumaia le Malo Tutoatasi o Samoa, lea ua matou aeae ai nei ma matou fiafia ai. Mea lea le Atua ia viia oe, matou faamanuū ia te oe i le afiafi lenei. Ia e alofa mai, fesoasoani mai, ia aua lava ne i faaseseina i matou e i tagata ma aoaoga o lo o feoai i le atunuu lenei. A ia matou faapea atu, ia viia oe le Atua, ia viia oe Tama, toe ave se isi taulaga pati i le Alii. Le Atua, ua oo mai lau fanau i lenei po. Ua le mamā foi i latou i luma o lenei potopotoga. Ana o oe na e fetalai i le tusi a le Mataio. Afai e te ma e tautau oe i luma o tagata, e te ma foi e tautau i matou i luma o le Atua ma ana agelu. A ua le mamā i latou nei ua omai ma le loto faamaualalo, latou naunau ia talia oe i lenei pō ae le i foi atu i aiga. Mea lea le Atua afio mai, faafogafoga mai i le tatalo o le a latou faia, o le tatalo o le Salamo, o le tatalo o le faaolataga, o le tatalo latou te talia ai oe Keriso, atoa ma le ola e faavavau ua e saunia mo lau fanau. Leotele uma mai outou ua tulai mai luma nei i le tatalo, aoao mai faatasi ma le aufaipese. Le Atua le Tama, Le Atua le Tama, o au o le tagata agasala. Ua faamaualalo lou loto, ua ou le mafoe, a ua ou sau ia te oe. Ua ou faalogo i lenei pō, ua na o oe Iesu, le ala o le upu moni ma le ola. E le o se isi lava tagata, ua na o oe lava. Ua ou salamo i agasala na ou faia, faamolemole faamagalo mai au. Ua lava lou toto na maligi i le sataua, ou te magalo ai. Ua ou faatuatua i lou suafa, o lou suafa o i ai le ola. Ua tatala lou loto i lenei pō, afio maia oe Iesu, avea oe ma alii, avea oe ma faaola i lou olaga. Talia mai lau valaau, faafetai lau faamagalo, o lou suafa Iesu. Amene. Ave se pati e viia le Alii. Le Atua, faamanuia ia i latou nei. O e ua latou filifili e talia oe i le po lenei. Faafetai Tamā, ia e faamanuia ia te i latou. Ma ia tuliloa i latou i lou mana ma lou agaga, a ia foi atu le viiga. Fai mai lau Tusi Paia, e olioli agelu i le lagi i se tagata ua salamo. Ave lea o se pati. Ave se pati, viia le Alii. Yes, Lord. Sii mai ou aao, le Atua faamanuia i lau Ekalesia. Faamanuia i lau fanau ma i latou uma ua omai. Aiga taitasi, o e ua matou mafuta i lenei afiafi ma lenei sauniga. Ua e silafia o latou suafa, ua e silafia mea e omai ai. O lau tatalo lenei po, ia e faamanuia ia te i latou. Ia i ai lou agalelei i le latou foi atu. Ma ia molimoli lau upu i o latou loto, ina ia aua ne i faaseseina i latou i mea tau faasese o lo o i ai i Samoa nei. A ia tonu pea o lo latou finagalo ia te oe Keriso, e le toe i ai se isi e faaluaina oe, auā o oe o le amataga ma le gataaga, o le muamua ma le mulimuli. Faamanuia i lau fanau le Atua. Matou tuuina atu foi le faiga palota a lou atunuu i le Aso Faraile i le vaiaso lenei. Taitai i matou lou agalelei, ia faapena ona i ai lou mana i luga o Samoa. Ufitia lou atunuu ma ou tagata, auā le latou filifiliga i taitai o le atunuu ua uma ona e totofi e tauave le sa o Samoa mo le isi 5 tausaga. Ia viia oe le Atua. Satani, ua e faiaina, ua e toilalo. E te le manumalo lava, aua o lou ava tofiga o le faiaina, o le toilalo popo. Ae faafetai o oe Iesu o le Alii o le manumalo. Matou te faapea atu ai, ia viia oe, ia viia oe. Ia viia oe. Thank you, Lord.